Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam anag pailingad itinagan nga Edmond at Tagala Union. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Edmond na sumak nga agdengag iti drama manang nang runa no addaak ijay talon nga agububra. May saak kadagiti nalaos a nagladingit idi saanan amang nga gandagiti drama a parpartuaton ti Salang Productions iti radyo. Ngam napunas day ta aladingit idi nasarakak to YouTube channel yo. Kastametten dagiti kakadwayo nang runa ket pagaayat ko a drama ti ipatpatangatang yo. No nagbainak idi anang ipatulod iti padas ko, idi mangmangagan paylaang daytoy a drama iti radyo, diako nagduado anang ipatulod iti pakasarita ak ita. Barang mapili a maidrama, kantap no makaibati iti adal, kadagiti naayat a dumdungag iti daytoy a programa. Kaya't kumati agabrod ko mamanang, ngam nadidigraak, tajay damo a nagaplayak ket peke gayam. Iso adjakon inulit pa'y tinagaplay. Adano biyak manang, nagamamu kami laang babaan iti internet. Agtrab-trabaho ijay Macau ni Girlie. Rugyak nga ron ti agsalaysay, ididandanin agawid, tapno agbakasyon ni Girlie.
Hunak man no agbakasyonan day ta ibagbagam anobyam, Edmond. Una nang, umadanin ti pa nagbakasyon na. Kamaudyanan na, agkita kami mutlangan iti personal. Diyak man amo kada kayo. Tauray saan kayo pa yan nagkita iti personal kat maadaan kayo iti relasyon. Talaga kasta itan nanang. Agkit-kita kami nag-video call kami. Ta kasta dalangin iti asidag. Wen ngam kasano ama-am-amom ngay analaeng no ijay laeng ti pagtungtungtungan yaw. Anya ti amom no damot asawa na, wano sina iti asawa. Da kayo kit dimot nanak. Balasang ni girlie. Ket amuna amin nanti may papan kanyak. Kasta akmat kan kuana. Anya kumanga itinaskan ama-amwan na kan kakit awan mat. Talaga mo't abaruka kan awan nubyam. Ketuan mat nanang. Ay na, sigurado laang day ta sinarak mo anak ko. Mga no iti kabayag nga awan nubyam kat makasarak kan tukit di iti saan nga umnaw. Di kay kadagdanag nanang. Am-am kunay ni girlie. Anak ko. May banyo. Apaman na sumangpot ni girlie. Iyam-am mo kadagos kada kayo nanang. Sigurado ang magustuhan nyo ni girlie. Kumusta nga iti biyahim, girlie? Ay na, nakaragragsakak ta nagkita tamot langan iti personal. Uray siyak, naragsakak mo ta nagkita tan iti personal. Nagtaar kagayom iti personal. Ngam, pudno mat lang at amin dagiti imbagbagam kanyak may papan iti kinataom. Awan tin limod ko kon ka, girlie. Pudno amin niya imbagak. Agyaman na karudno kasta, Edmond. Katapnot at dapay ang mamati ka na pudnoak. Yamamukan ka ni nanang. Kinapudno na. Inururay na mati idadatang mo. Kasta ka di? Ay, nakababain samot, Edmond. Anya ko mati pagbainam. Nasingpot ti inak. Siguradong agkatunusan kayo. Sapay la ko mga rod magustuhan nak ti inam, Edmond. Apay kit din na saan? Anya ngay. Umanugot ka sumurot kanya kay balay? Sige. No day tati kayat mo, Edmond. Nanang, ni girlie, kaayan ayat ko. Ay, naimbag amalam yun, Nana. Ay, kastamot kan kabalasang ka. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y nano mo apagtaengan, May. Kasangsangpot ni girlie, di na minsan nga aldaw, nanang. Pudno day ta, Nana. Inawis nakmat dito'y ni Edmond. Tapno mamaam mo kayo. Ay, aginggat ka ano nga iti bakasyon mo balasang ka. Agsubliak tumot lang iji Macau, kalpasan ti 2 bulan, Nana. Hanay, napaut mo't garod ti bakasyon mo, balasang ka. Saan nga na nakabakasyon di pandemic, nanang? Isa medyo nabayag basit ti bakasyon na. Ay, nasaya at ano kasta. Ay, maala, agsarsarita kayo pa idita, tainak mangisagana iti merienda. Agyamanak, Nana. Anya nga, girlie.
Magustuhan ka di mo't lang dito lugar mi. Unay-unay, Edmond. Nagpintas dito eh. Mapukaw ti stress. Nagsasaya at pa'y dagiti tattao dito eh. Nangruna ni nanang mo. Nakayat mo. Bayat nga da ka pa lang dito Pilipinas. Dagbakasyon ka pa dito ayan mi. Iti kasta. Agkadwata mo't iti medyo mabayag. Sakbay nga agsubli ka di Macau. Ay, nakababain sa kaninanang mo, Edmond. Ang mga nodama ko nanan o gyanak pa'y laang dito eh. Di kagdanag. Siyak ti makamamang ipalawag ka ni nanang. Basta tinapatag, agkadwata iti medyo napahawt a panawan. Sika ti makaam mo. Naanya ti kunam, iso ti masurot. May aragsak ko idi si mangpet ni Girlie manipod Macau manang Emmy. Iso dayjay ti damo a panagkita mi iti personal. Inyam amok adagos kanina nang ni Girlie tapno maipanagnak ko anapudno akken kuana. Nagustuhan ni Girlie ti lugar mi iso nga inyawis ko ti panagbakasyon na bayat nga dapay laeng dito'y Pilipinas. Imanugot nga rod ni Girlie ngam ni nanang ti medyo agdwa-dwa manang Emmy. Anyati ko naman akaw. Agnaod dito ni Girlie kabayatan nga dapay laang dito Pilipinas. Wan nanang, tapno makaaliwak sa imat basit. Kabayatan nga dapay laang dito eh. Tanag sublinto ni Macau, puro trabahon tumanantin into na rin na. Ang anak ko, arig na naglibin kayon ano kasta. Anya laangan nga iti ibaga dagiti naganak na. Di kay kadagdanag nanang. Dahil tantumot la di turong na. Ay ayatok ni Girlie nanang. Kat iso ti kayad ko ang makadwa tong palbiag ko. Amok day ta anak ko. Ngamkasla na alas akitaan nga agdandan na kayon ade kay pa'y nagkalaysa. Dumtang to day ta nanang. Agsubli pa'y kami ni Girlie di Macau. Agkasar kami to inton agforgudan dito ni Girlie. Ay, nalangarot. Nataengan kamutan anak ko. Amumot siguro ti ar-aramidem. No anyaman bilang ti mapasamak. Di mo kunaan, adi ka pinalagipan. Agyaman ak nanang, ta pinatkan nyo ti kayat ko. Awan anyaman na anak ko. Nalaos ti ragsak ko, tadakan iti danak, Girlie. Talagang awanan ti makaagaw pa'y kan kakanyak. Si Kamat, ay ayatan ka. Asino kumamat nga iti mangagaw kanyak manipod kan ka. Ita, kasar lang ti kurang katata, Girlie. Agornungak, tapno iti panagsublim dito Pilipinas. Agkalay sa tanton. Edmond. Kaya't ka kuman nga ikalaysa, ngam kunamot niya agsubli ka pa iya Macau. Kan may sa, saan pa nga umdas tornong ko. Jakmot kaya't ada nanang pailang ti mariribukan, may panggap iti gastos iti panagkasar ko. Siyempre mo't nakababain pa ikat din kadakwada. Basta taramidan day ta. Sulitan tadag iti kanito pa ano batbati. Sakbay a pumanaw ka manen, Girlie. Nanang, agpakadaak. Mapan kami di lugar da Girlie.
Mailiw ka nun kadagiti kabagyan na. Kasano asaan ang mailiw kat nagyan matan dito balay. Adado pa iti panagnaed nandito ngam iti balay da. Nanang. Nay, kita maanak ko. Ang mga nupilitan da kan amang ikalay sa kankwana. Takas lang naglibin kayo mutan. Saan mat siguro, nanang? Amo damot nagsublipay ni Girlie di Macau. Sigurado amla ang anak ko. Kan sigurado ka din ka ni Girlie. Ang mga nagbabawi kanto iti udi na. Sigurado akong ka ni Girlie, nanang. Talagang ay sunti kayat ko ngay kalay sa. Kaya't kumot am-am-amu pa'y dagiti daddo makakabagyan ni Girlie. Kaano nga iti ipapanyo anak ko? Indon ka ni kadwang aldaw, nanang. Masapol nga ilipas ko pa'y amin anas ka na matrabaho di talon. Sakbay panawak. Ala, adakan ka na ita anak ko. Aganad ka iti papanam. Edmond, ada problema ta. Ha? Ni, anya ti problema, Girlie? Diya ko nagbinulan. Ha? Masigurado ka masikuga kon. No kasta, may saakton niya ama? Ngam kasanon di pa nagsublik iji Macau. Di tan tumot ngamin nagananad. Basol ko da ito eh. Amok mo't ngagsubliak pa iji abroad. No apay nga imanugot ka nakidanakan ka. Nagayatan ta do tinapasamak, Girlie. Di kag dalag. Takdarak tinapasamak. Ikalay sakan. Ngam ko namot nga awan pa'y urnong mo. Saan ka di? Basta umanugot ka laki di iti simple lang nga mapasamak akalay sa. Kabagalak mat siguro. Oh, apay. Ada ka di pa'y parikot? Basta tulungan na ka makisarita ka ni tatang mo, ano mabalin, simple kumalaang ti maangay akalay sa. Edmond, adanas ka na maamuam. Oh, anya day ta, Girlie? Ada anak ko iti kinabalasang, Edmond. Anya? Pakawanan nak, no jak impud no day takan ka. Mabutangak namin nga ang mga no isinanak no maamuam ti kinapud no. Pakawanan nak. Oh. Idi inayat ka, Girlie. Inayat ko amin na may papanggan ka. Isong awan ti mga pagdanagam. Maaklon ko ti anak mo. Ha? Agpaiso? Agyaman ak Edmond. Agyaman ak unay. Nagsikog nga rod ni Girlie manang Emmy. Ididamo, di na maaklon ti amin. Gaputa panggap na paykat nga rod ti agsubli ije Macau. Kan agkad-kad pay kumanga agkalay sa kami, gaputa di na impudno kanyak nga addagayam anak na iti kinabalasang. Pagarupan na ngamin ajak maaklon ti amin. Ngam gapo iti nalaos a panagayat ko kankwana, naaklon ko ti amin manang Emmy. Iso nga imanugot matlaeng iti injayak kankwana. Tilaeng parikot manang, jak na saganaan ti amin. Iso nga impakpakaasit ka ni Girlie at tulungan nak a makisarita iti amana, ano mabalin, simple kumalaeng ti maangay akalaysa. Imanugot mat ni Girlie iti saritaan mi manang, sakbay anagawid iti lugar da. Kinasaritak mo't nga ruden ni nanang ko.
Nanang, ada ko maibagak kada kayo. Anya dayjay anak ko. Masikogan ni girlie. Anya, nay, kung akman nagsubli pa ija abroad, kasano nga rodan? Ada ditan nanang. Alangan mo't ajaktak daran tinapasamak. Iso apanggap ng dagkalay sa kani girlie. Ay, daytan, jay bagbagakan ka anak ko. Di kay tumot nga minagtantanang. Anya nga ita, agapura kayon nga agkalaysa. Sapay awan pa'y umdas nga urnong mo anak ko. Alangan mo't nga iyo tangam di pagkasarmaw. Makaam mo ditan nanang. Kenuan gayam. Ada pa'y may sa abana ganas ka na maamuan nyo. Anya dayta. Ada anak ni girlie iti kinabalasang. Anya. Nga maklon ko ti amin nanang. Kapot ay ayatag unay ni girlie. Ay anya kamutan anak ko. Di kalakat nakasapol mo tan itinasaysayaat. Segunda mano mo't gayam day dya babae. Nanang, di kay kumamot agsaoy ti kasta. Isuntot agbalin niya inadagit apo ko yo. Sigurado ka kadi iti day ta anak ko. Saan kanto nga nga agbabawi iti udi na? Saan nanang? Amo ka sa anak ka nagkamalian ng pili ni girlie. Ore pe adda anak na iti kinabalasang. Amo ka agbalin ta pagwadan nga ina ni girlie. Masiguradok day ta, nanang. Nanang, hintay ko madumanunan kada curly. Ay kat no iso day tati pangadeng mo anak ko. Adda aklat ta nakasuportakan ka. Agyaman ak nanang. Oh, kasano ngay? Napagsaritaan nyo ka din ka ni Garli simple lang ti maangay akalaysa. Wan nanang, napagnumuan min day ta. Tinapatag ita kat makapagkalaysa kamin. Sakbaya madlaw ti tiyan na. Ay nasaya at nga rod no kasta. Amangan tukit di mo't noon niya ti dawatan ni tatang na. Katawan mo't mabalin tayo anak ko. Un gayam nanang, imawag ita ni girlie. Imbaga na ka nun, da kayo ka nun tiketa makasarita ta amana. Ay sige akarod anak ko. Mapantayo iti lugar da girlie. Tapno mapagsasaritaan ng ti kasaryo. Tapno makapagsimpa kayo mutan. Un nanang, ket namnamaag maawatan na tayo ta amana. Sapay lako mga rod takasta anak ko. May kami kabsat, tapno mapagsasaritaan tayo ti may papan iti kasar, dagito'y anak tayo. Ay, katrumbang lang tanay. Sinikugan mo ta anak mo, ta anak ka. Tata? Kunak no makasubli pa ito anak ko di abroad. Ngam saanan. Ta kasanaw, kat masikog mo gaya man. Tatang? Bayanda kami kanikabsat na agtong tao. Dumgag kayo lang. Napagnumwan ka no dagiti ubing, ano mabalin. Simple laang akalay sa timaangay. Takasano ka, biglaan mo't na iti apagtengkabsat. Saan pa'y mo't anak kasagana dagiti ubing. Napatag kat makapagkalay sa adakuman. Sakmay amadlaw ti tiyan ni Garle. Naglayang dan ka, ita nakapagdesisyon damot gaya may. Tatang? Sana mabalin na simple lang di kalaysada. Ano nagiti kakabagyan may adumaray? Kayat ko, adagiti katrabahuak di ta barangay ti mga anak kadakwada di kasar. Gayam ko ni Apo Mayor. Masapul amay samot ang mga anak kadakwada di kasar. Iso asaan na rumbang nga asi-asi ti sagana mapasamak. Diyak kayat amatukul ti aklaw. Kakaiso na nga itakla nga agpakasar. Masapul adong maray amin nakakabagyan may ikon gagayam ko dito barangay. Tata,
Saan mi pa yung kami nakabailan ting grande akasar. Iso ang makisarsarita kami, ano mabalin, simple kumapailaang. Napanunod mo ko madadya, sakba asin ni kong gamta anak ka. Tatang, pangaasiyo ko ma. Maawatan niyo ko mamati kaya't may mapasamak. Di nasayaan, agsubli kayong tulangan dito nakasahana kayo. Awan mo't lati pagmamaayan dito atong tungan. Agsubli kayo tulangan. Anya ngay anak ko. Naglastog mo't gayam ti agbalin akatughangam. Nanang? Di katagyaman, tadamang itakder iti anak na. Kita na kumamot ati kasasaad ti anak na. Masikugan, kansaan laada ita. Adapay anak na nga agbalin asyuman mo. Dilang pampanunot mo tunday di alaklakayan. No kayat na tiing grande akalaysa, di iso ti agastos. Pilitan nakit di aparwaranan ti awan. Ha! Ooray man awan maangay akalaysa. Baybayan nyo nanang takasaritak ni girlie. Amo ka din namat laayunan ti pagayatan ti amana. Ay di sabot nga minagpalastog ti kayat na nga aramidan. Di mo bayan abumsog ti tiyan ti anak na nga awan mangikasarken kwa na. Ay suron kon. Mala, baybayan nyo nanang. Da kamin kin ni girlie ti mang sulbar iti daytoy. Total, da kami mo't ti masiknan. Malpas tumot lang dahi ti aparikot nanang. Di kay agdanag. Kasano nga taday to yan? Jakmot kaya ti agutang para lang iti kalay sa ta Edmond. Oray siyak mat Alangan mat amang rugita puro utang ti sikiganta. Tapno matungpal lang ti pagayatan ni tatang mo. Pasensya kayon Edmond. Sa bali ngamin at talaga ti ugali ni tatang ko. Saan na makauawat. Nakababain pa yan kada kayo. Agbabawi ka din, Edmond. Saan to apulos girlie? Amo ti Diyos, no kasano ti panagayat ko kun ka. No kasta nga rod, adda na panunot ko pamuspusan. Katsapay la kuma, tamaawatan tumutlaang ni tatang ti amin, intundumtang ti aldaw. Diyak ngamin kaya taday ti pangrugyan ti riri ti pamilya tayo. Total, data ti masaknan, iso adatan ti agdesisyon. Sana bali, naipakada tamutan kadakwada no anya ti kayat tama pasamak. No anya ta mo manasayat girlie. Addak lang dito ang nakasuporta kan ka. Saan ka abaybayan? Takas iti na ko namon. Data ti masiknan iti daytoy. Iso arumbang nga rod adatamat lang ti masurot. Tadatakot nga rod ti masiknan. Nagdesisyon nga rod ni girlie nga agkasar kami laangan iti Huwes manang Emmy kat immanamo ngakmet. Amo ngamin ni girlie asaanan amabaliwan ti pangeddeng ti amana. Gapo nga rod ta nahustuan kami iti edad, nakapagkalaysa kami iti Huwes ngem saan adi maray ti amana manang.
Iso apermi aladingit ni girly iti daydi akan ito. Naglabas nga rod ti bulan, nagpasngayan ni girly. Ninanang tinangisingasing nga ipakita mi iti ama ni girly ti apu ko na, bareng lumok ng ti puso na, kat mapakawan na kami iti inaramid mi. Kasta unay ti panakakla at mi manang, idi ba adagos ti ama ni girly ti anak mi, apaman anakita na daytoy. Daytan ti mangipasimudaag, anapakawan na kamin. Siguro, dumtang to ti aldaw nga agkalay sa kamin tumatlaang iti simbaan, tapno mapatgan mat ti pagayatan ti ama na akalay sa, nga masapol nga agurnong kami pay. Daytoy ti pakasarita ak manang, toy pagayam mo, Edmond. Pagayam nga Edmond, mamati ak nga ado ti makarelate iti insaraysay mo apakasaritaam. No apay matngamin nga adda dagiti kakasta akita ti naganak. No siyak la amay sa Edmond, umdasan ti panagkalay sayo iti huwes. Tatimat na patag, kat ti mabendisyonan ti panagdenayo kas agasawa. Daytoy nga ibagak kat kapaliiwak laang pagayam ko. Kas tamutan kada kayo adumdumngeg. No daduma, nabigbig kat pa'y ti panagdan na dagiti saan ang nagkalaysa, ngam dagiti nagkasar. Ngam kas nga rudan iti nakunak, kapat ganlat ta no mabendisyonan ti panagdan na dagiti agin innayat, sakbay nga agnaedda iti maymay sa abubong. Gaputa dayta ti paglintegan ti apo anamarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan ay Yuri at taga Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, kas iti sigod, Yuri matlaang ti kayat ko nga iyawag mo kanyak. Nangagkon ti panakaidrama ti damo asurat ko manang. Kat mamati ak, adakkel ti nagbalin nga epekto dayjay, iso anakalibasak iti grupo anang tenggel kanyak, idi addaak paylaeng ijay Japan. Nailanad kon iti damo asurat ko manang, ti maipapan iti panagbalin ko agamrod iti kwarta, agapuanan ti panaka-lockdown ko ijay Japan. Aklonak nga ita kat nakaawid akon dito'y Cagayan. Ngamsakbay napasamak dayta, adupay tinapasarak iti kaaddak ijay, nga iso ti pangrugyak nga agsalaysay, dito'y may kadwa apaset ti surat ko. Diyos ko, sigurado ang madaksanak manan kan isa ajisan. Sigurado ang nagipulong kan kwa na jisaka nga ng ilakwan na kanyak. No di mga ko malaydi ka ni Oka. Nalabit adya ko napasaran dagitoy. Kat nalabit na nakadanak kumapay day di tatang. Sakmay anatay. Sana kung nasbalin alapad kadagiti panggap mo anak ko. Kamsapay lako bata makaawit ka, sakpay kagbabawi ka. Agad nagkakatayon dita, anak ko. Angin ka ita. Kas lamang mangag ko pa'y lang dagiti naudya balikas day di tatang. Iti naudya pa nagsarita mi ti cellphone. Isumat lang kaya makas day lang hindi pa nang bilbilin na kanyak idi. Kaya day jayan ti maudya pa nagsarita mi ti cellphone. Agpagpakada kaya mi din day di tatang.
Ang pagpakadagaya man. I already told you, Saji-san. We can no longer rely on that woman. I know. I can observe that now. She is no longer an asset. We need to get rid of her. I know. But I have plan. A better plan. What is that? I will share her. What? Before I get rid of her, I must take money with her. But who will buy that bitch? I know someone who is willing to buy Yuri-san. I will dispatch her, and at the same time, I'll make money because of her. Two birds in one stone. Saji-san, don't hurt me, please. Don't worry. I will not hurt you. Really? Saji-san? Yes, I will not hurt you. I will make you happy instead. What? You heard me. I will make you happy. Saji-san, why are you taking off your belt? What are you doing? I said I will make you happy, but I want it the rough way. What? I know that this will make me satisfied. No. Please, don't even think about it. Please, have pity. Please, Saji-san. No one can stop me now. Saji-san, please stop. Don't hit me with the belt. Have pity, please. No one can stop me. This will satisfy me. No one can stop me. Nagsakit pa lang tintero abagig. Kapoy tinamayan kanyak ni Saji-san. Ngam itulok at isakit na marikrik nak timang lapad kanyak. Masapol na naglibas sakit arabi. Natalag ni Saji-san na jak makabaal. Kalpasan tinaramid na kanyak. Isa sana na ingat lagi ti agbambantay ita. Dua lang tinapaliw ko agwardya. Sakat, naira na pa'y nga adapaskan ita ti grupo ni Saji-san. Isa da ito yan ti kapintasan aguntaway tap naglibasak. No makarwarak lakit diti da iti a compound. Dakkel tinamnama ka makalibas. Agdiretso akton iti may sangam amok. Taiso ti mangkuyog kanya kaging kay Jembahada. Masapo lang makalibas akon. Sakmay nga dadakdakas nga ramidan kanyak ni Saji-san. Katsapil ako mata di nagbaybayan Diyos ko. Tarabayan na kumay ti daytoy nga aramidak.
Napalalo ti panagtibayo ti barukong ko iti daydi arabii, manang Emmy. Amok ngamin nga iti kanito nga ada makasipot kanyak. Biag ko ti agbalin akatukad ti panaglibas ko. Ngam amok adinak binaybayan ti namarswa. Gapo ta natalgad a nakarwarak iti compound ni Sajisan. Ken nakagtengak iti dagos ti amamok nga isumat tinangkuyog kanyak ijay embahada. No ti amo ti kaadwan kat iti laeng pelikula a mapaspasamak daytay makunkuna a koneksyon na panagnakakmanang gapo ta iti panagawid ko dito'y Pilipinas awanen ti adupay a Cheche Boreche. Adala kinasarita ti amamok kalpasan na nagpirmaak iti sumagmamano a dokumento ket kinita dalaeng ti passport ko. Kalpasan na, naibuk adagos ti flight ko agturong iti sabali a Pagilian, aging gaan nag-flight akmatlaeng nga agturong dito'y Pilipinas. No apay akas jay tinagbalin a proseso, simple laeng manang, para dayjay iti kinatalgad dagiti amin anang tulong kanyak. Apaman ang nakasangpetak dito'y Pagilian, iti tanem adagos daydi tatang ko tinagturungak. Papang, ada kita dito ayan ti tanem mo. Kaya't ko ti agkidaw iti pamakawan. Gaputa nagbalinak arupat kwarta. Ado aba nagtinapukaw kanyak. Gapu iti panagbalin ko arupat kwarta, papang. Kat kang runaanan di ti gundaway anak kadan nakakuma. Sakbaya pimusay ka. Magbabawi ak itinakana, papang. Nga maawanan apolos ti maramidak. Gaputawan ka na. Saan ka na makadanapay? Diyakon mga ganag iti pamalakad mo kanyak. Kat kang runaan ti amin. Diyakon mariknapay ti pamatag mo kasamag. Pagkawanan na kumapapang. Sabay la kuma. Tano sa di naman ti ayan mo ita. Naulimag kan. Katikag danag. Ikarik. Porno sa tibiyag ko. No na ilumlumak man iti kumunoy itinagapag apagilyan. Ikarik nagbaliwa ko niti panagawid ko dito lugar tayo. Dandaniak na isagmak. Kaputay nalman ko ti makatagad iti dakdakkel payagatan. Ngam ita, aramatag kas pangrugyan dagiti inurnong mo anat gadak iti si bibiyag kapay. Kat pagyaman naglaunay ti kastya nga inaramid mo, papang. Agyaman ako na ikan ka. Kada kayo nga kakabsat, na ito'y balay a pinatakdar mo kabayatan ti kaadam iti balasiw tao ti kadakkelan kan kapintasan kaanakan. Uncle Ruding? Saan lang na hindi kabagis ko tinapaginawam ti biyag na sakbay a pimusay gapo iti pandemya.
natulungan pa'y dagiti kakabsat mo. Karaman pa yun dagiti kakasinsin mo. Marikrik na masaam, Yuri. Katangay da kami ti pamilyak ti kasitkan kan kaita. Da kami nga ro ti kang runaan namang tarabay kan ka. Agyaman ak, Uncle. Agyaman ak kada kayo. Noon yaman ti masapol mo. Ti kagbabay na mga ibaga kanyak. Wano kanya antim. Wano kadagiti kakasinsin mo. Kung naipakaamok matan kadagiti kakabsat mo ti kaadamon dito lugar tayo. Kasta ka di, Uncle Ruding. Wan Yuri, kat di kagdanag. Tasya kung ti makamoy ti sagana para iti sasangpot mo. Tapno da pagsasangwan tayo ng agkakabagyan. Ala, kasta gayam tinapasamak kan kay Balasiw taaw, Yuri. Napampanunutag dagiti naglabasak. Ay ayak ti bagik, Doray. Yuri. Aklo na ka na palalo ti danag ko. Nang runa ka dagiti naudin nga aldaw akadak ijay. Impagarup ko idin umataya kuwan. Ay na, Diyos ko. Agasam ngay dagita na paspasaram. Talaga na palalo day dyan na pagtengko, Doray. Jak pulos impagarup ang mapasamak kanyak ti kasjay. Impagarup ko nagtalinaad anasaya at ti kasasaad ko ijay. Nang runak at nagbalinak nga in demand iti club ang nagpaayak. Namsaan gayam. Ay, Yuri. Doray, agayim tan sipod elementarya. Awan apulos ti amo dagiti kabagyak. Maipapan itipod no at trabaho kay Japan. Namnamaak nga nadam ti palimod ko. Tadyak kayat nga ikan iti pakaibabay ng ti pamilyak. Nang ro na day di papang. Awan ti mga pagdanagam, Yuri. Amamunak matan. Natalgad kanyak ti palimad mo. Napalalo ti ragsak dagiti kakabsat kan kakaanak kam gaputan nagawid kan Yuri. Naragsakak mat, Uncle Ruding. Kung naman naragsak kang nadnadlaw iti langam analiday ka kaanakan. Ha? Katamuklatan nun niya ti makagapo. Uncle? Gapo iti kawanan day di kabagis. Gusto ka di. Jak ilibak day ta, Uncle Ruding. Kinapudno na. Sidsidirak ti bagik. Pagpabasulok ti bagik. No apay adya ko nakadun na day di papang iti maudi agundaway na. Ay, Yuri, kaanakan. No dimngagak ko maidi iti nakasiningad ko iti Balasiw tao. Nalabit asa anak ko mga agbababawi ita iti nakana. Jak ko mapaspasaron ti kastoy asa ita. Kaanakan, dahito iti tandaanam. At darason no apay adumtang iti biyag tayo, dagiti pagtanga saan tayo anam namain. Pudno anasakit tinapasamak, tadi mo nakaden na kadagiti maudi agundaway day di kabagis. Nga maamok kaanakan. Adda napatag arason no apay anapasamak ti kasjay.
Kayat ko nga ibaga iti ulitag ko, ano anyaman tinapatag arason, no apay apimusay day di papang, adi ka man la nagkita, saan anain kalintagan manang Emmy. Ngam amok iti kaunggak, asyak tinagbasol. Kat kayat naklaang nga andingayan ti ulitag ko. Kadagiti mo na abulan akaadak iti lugar mi, kalpasan ti panagawid ko, aklunak ang nagbalin anarigat. Nang runa kat tunggal suli ti balay mi, kasla makitkitak day di papang. Nadlaw dagiti kakabsat ko ti kinaliday ko manang. Iso amasansan amang ibaunda iti kaanakak amang kadkadwa kanyak, iti pinatakder ko abalay. Tapno makailiw-liwagak, nagnegosyo ak nga rod manang. Tangay limukay manan dagiti pagalagadan, nang lukatak iti mini grocery iti sentro ti lugar mi, nga isumutten ti nakakumikumak. Naibagtadakan. Ama ano kaya't nakpatasublatan dito ay antikaha, tani. Jack pa'y nangaldawan niya. Iso nga rod nga imaya kon ditoy, tapno makapangaldaw kamutan, Doray. Ay na, nagaduti tao ita dito grocery. Sa bagay, weekend nga miniso nga doon ang grocery. Naku namon. Ala, siyak pala ditoy, tapno makapangan kamutan. Ay, thank you. Ngamne, si Kanton ti manguray kadagiti sumangpot nga stocks Ada ngamin delivery ita. Kasta ka di? Wandoray, ilayon mong tumutan ti mang check. Nuhus tumut lang dagiti agsangpot as tax. Ay na, amaklatan. Ingagaran bimang suplat kanyak ita ka nito. Tapno siyak tidutok kam ang mga sikaso kadagiti agsangpot as tax. Okay lang. Sana balit a kerik mo't dayta. Alang arudan, inak pa'y mangal daw. Tasakto pa daanan dagiti agsangpot as tax para dito yung grocery. Nagkita katinino ta na makaliplipat ti kaanakam lakay. Di kad nasayaan, tapno saan nga agladlading itlatan. Lakay. Uray asino mo't ngamin na makapasar iti kas itinapasaran na. Sigurado nga agladingit. Kapu itinapasama ka pandemic. Di na nakadunay ti maudi agundaway da iti amana. Takasano? Naka-lockdown mo't idi ti entero alubong. Nga isumatan ti ipupusay da di kabagis. Nga rud isama siya anak unay ka ni Yure idi kasangsangpot na. Kasla saan mailadawan ti langana ide. Sakit ijay pa'y kampusanto ti imo na tinurong na. Iti ayan ti tanam day di bayaw. Napalalo nga minti pa nang ipatag ni Yuri iti day di kabagis. Kastamatan kadagiti kakabsat kan kakaanakan na. Kan karaman tayo matan akakabagyan na. Ay, Yung kas nga rudan iti nakulam. Hindi inuter na makaliplipat. Iso maragsakan akmat iti kas diya mapaspasamak kan kuwana. Hindi inuter nga agsubsubli ti gaganay gayan na. sapay la kumataglay layunan. Alang arudon, maturog tan tanay, adalam ang tirabi umaykan lakay. No, makabanog ti tumao dito mini grocery. Ngam, pakaragsakak ti kaadak dito .
Nakaragsakak, ta nakaibangon iti kastoy a negosyo. Adda nang ibautak iti kwartaan na urnong day di papang iti bangko. Nagtultuloy anapig sa timapastrek ko, iti impatakder ko amin ni grocery. Awangan numang lukatak to pa iti branch na. Sana bale, tadamot agiti ka nakak asidadaan amang tulong kanyak. Sweldoak mo't ida, iso nga awan ti parikot. Miss, pakipunch in man da ito eh. Sige sir. Ha? Oka? Yuri? Siyak nga ron. Anya teraramidam diti Cagayan. Kwa, nag-rides kami kadagiti Cagayan ko. Maragsakan na ka nakakita ka dito, Yuri. Kaano ka pa asim mangpot diti pagilyan tayo? So magmamanupay laabulan tinapalabas. Naimbag man ta... Tanakaawidak asi tatalgad kasta kadi? Yuri, no adapan nakabalin na. Mabalin ka ding awisin ka, apama na malpas ti trabaho dito groceria. Tapno makapagsarita taan na imbag. Nakarkaro pa'y gayam tinapasaram, idi pinanawan ka ni Japan. Wan oka, kataklunag, kadagidi apanawan. Sim ka niti panunot ko na saysaya at kuma, no imanugot ak iti jayam idi asumuro takun kan ka iti panagawid mo. Yuri. Ngam amom, itilaksi dagiti nararamid kanyak ni Saji-san. May sa abanag tinakapasakitak iti kastaunay. Iso day di ipupusay day di papang iti kang itingitan ti pandemya. Agpada tagayam. Ti pandemic tinangala iti ipatpatagta iti biyag. Oo ka? Sakbaya nag-lockdown gapo iti pandemic. Ingkalay sakti nagbali na nobya kiti lugar mi. Kaya't mo asawan? Kasado kan o ka? Uwan, tanagkalay sa akon. Kaya't kung aminin na mayaw awan iditirik para kin ka. Isong ay dinadaan na kiti nobya, inkalay sa akon na dagos. O ka? Ngamkas ken ka. Ti pandemic tinamagsina kada kami. Kas iti napasamak kada kayo iti amam. Iso nga ita, balo akon. Di kay kadi na paraburan iti anak? Saan? So magmamano lang amin abulan kalpasan ti panagkalay sa ami. Apag isumot na nag-lockdown. Kalpasan na. Isumutan ti panagsakit na iti nakaro gapo iti pandemic. Kat inlayon ng ti pimusay. Lading itak tinapasamak kada kayo o ka? Makipagriknakmat kan kay tinapasamak iti day di papang mo. Malading itanak ang makaamoy tinapasamak kan kuana. Agyamanak o ka? Yuri, mabalin ka da sa rungkaran ka? Ha? Pangasim tadinak kumapaayan iti day to agundaway. Ipalubos mo kumasarungkaran ka, Yuri. Adakan ka day tao ka? Nawaya ka amang sarungkar kanyak. Agyaman na, Yuri. Katnam na mag-aday tuyon di pangrugyan tinapintas agasat para kadataadwa. Nam na maagday ta.
Pulos ni namnama day di akid daw ni Oka manang Emmy. Kat jakmat na pupuutan nga inted ko ti pamalubos ko asarungkaran nak. Ti damo apanang sarungkar na kanyak, nasunutan aging gaan nagbalawak, taadamoten relasyon mi. Aklonak nga iti idadateng ni Oka iti biyag ko. Ininot nakalipat ak kadagiti nasaem napagteng ko, nang runak at pulos nga awan ti dinakamat na maipapan iti napalabas ko. Idinto taawan apulos ti nailimod kenkwana. Itamanang adan plano mi kani Oka nga agkalaysa. Kat ikarkararag ko asapay lakuma, tadaytuyan nga agpayso ti kanito ti panaglunit dagiti sugat ko nga intunda ti napait napalabas. Daytoy ti pakabuklan ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Yuri. Pagayam Yuri, apaman anaawat mi ti surat mo, dagos nga impuyatan ti manurat tayo. Takayat na amaamuan no anyan tinapasamakken ka, kalpasan day di damo nagsurat mo kada kami. Agpapada kami maragsakan, tanakaawid ka asi tatalged dito'y pagilyan tayo. Itilaksid ti peggad asinaranget mo, itinaggapwam pagilyan. Nakarkaro manen naragsakan kami, apaman anaamuan mi ti pakabuklan ti salaysay mo. Tarumbang laeng met mapasaram ti agal lalangit aragsak, kalpasan ti napait ken nasaem napalabas mo. Kablaawan ka, Yuri. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nga intay ilingad itinagan anina, adina inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan anina, ngam dispensaram no jakon ilanad ti address ko. Ada pasamak ti biyag ko ajak tupulos malipatan manang, kat kayat kumat nga ibinglay kadagiti dumdumngeg, bareng makaibati iti adal. Nakurapay tinagtaudak pamilya, kat ninanang kulaeng tinangisaksakad iti panagbiag mi. Innem kami nga agkakabsat, iso akas taunay arigat ni nanang ko. Nalabit aga po iti nakaro arigat, iso nakaaramid ni nanang iti may sa abanag, asaan ko maarumbang nga aramiden ti may sa nga ina. Dito'y manang nga agtayek ti pakasaritaak. Nina, Ricky, ingkay agpalasan anak ko. Kalpasan na, ayaban yung dagiti kakabsatyo, tamangan tayon ton. Dandanin maluto tay inling tak akamote. Nanang, apay nga akamote maninti kanan tayo. Ading, di kan agreklamo pay. Nakita mo tirigat na tatang kananang amang isaksakad iti panagbiag tayo. Ayan namin ni tatang, nanang. Adapay lang ijibantay nga agkalkali iti kamote anak ko. Isupay ama inayon akanan tayo inton bigat. Ay, kakaasi kayo mat ka ni tatang, nanang. Sana bali anak ko. Mapanak agbirok ti pakilabak inton bigat. Bareng adda, tapno adda maigatang iti bagas kan masida. Adamot pakitrabahuan ni tatang yu inton bigat. Yehey! Makaraman tayo mananitin na pagkonsidahan, nanang. Wen anak ko. Iso nga anusan nyo pay laeng ti kamote akanan tayo ita. Ala, umay kan ading. Intag palasan. Taayabantan tumutan dagiti kakabsat ta.
Saya at adakan lakay. Ada ka din na alam ang mabalin akanon tayo inton bigat. At da bakit? Kanungon gayam. Nakitak ni kumpare Pedro itay. Ada ka nung mabalin mi apakitrabahuan ni kabangibang nga ili. Ada ka na muna nga agpakpa-construction ni Jay. Kat damdamagan na no kaya't ko ti sumorot kang kuana. Kasta ka di. Adakan ka day no kayat mo. Wana bakit? Mapanag. Sayang matay Jay. Sapay pirmari kat tayo ita. Sige no kayat mo lakit di. Ang kasanungay ti panagawid mo. Sinabado ka no ti panagawid mi bakit? Isa makaamo ka pa lang dito inton awanak. Nanusam tawa na pulos ti maibatik para kada kayo. Di ka agdanag. Agsapulak iti pakitrabahwak kabayatan nga awan ka. Ay, makaginawa tayong tumot siguron. Talinawasan nga dasweldom. Wan bakit? Dakala tulong da ito nga enjaya da kanyak at trabaho. So nanang, adan pagtrabahuan ni tatang? Wen anak ko, ngam linawas nga agawid ni tatang yo. Iso adat-datayon to kadagiti kakabsat yo ti mabati dito ibalay. Siya kung tagawir kadagiti kakabsat ko nanang. Amok namin niya oray ni manang nina, sumurot mat kada kayo, numapan kayo agbirok iti pakitrabahuan nyo. Wen anak ko, sayang mat ano da mabalin at trabahuan ni manang mo. Iso pa'y jetangdan na. Di pagdanagan dagiti kakabsat ko nanang. Kabalak ida taripatuan. Sige nga rod anak ko. Ayun kayam, sa dino ti ayan ni manang mo. Adedye kusina nanang. Agidaldali manag. Dagiti mo't kakabsat ko. Adadedye ayan da nanalagring. Agaayam da iti parangan da nanang. Nala, sige nga rod anak ko. Tainakban pa isagana dagiti kawes nga imatan ni tatang mo. Masapa da ka nung agapo dito inton bigat. Sige lang, nanang. Nanang, apa yung sana nagawid ni tatang? Kunak man no sinabado nga agawid. Ay, jakmat nga rod mo anak ko. Ang mga nuado ti trabaho da, iso asaan anak kaawid. Kastanga-tangag pa iso nanang? Sapay nam namaan dagiti kakabsat ko ang makaramandamot iti medyo na imas amakan. Tadan sweldo ni tatang. Ay, huwan nga rod anak ko. Uray siyak, namnamaak mo ti sweldo ni tatang yo. Madandanaga na ka roden. Ay, tiyak man amo no apay akastoy ti marikriknak. Saan kayo ngamin ngagpanunot itinoan niya dita nanang? Agawid tumot laang ni tatang. Wen anak, akan mapanak tuman iti balay da kumpare na. Tadamagak no apay asaan da anak kaawid. Nasaysaya at pay nanang. Tapno saan kayo ngagdandanag? Ala, umay kayo nga rudon. Mangantayon. Adan dagiti kakabsat ko iti kusina. Ada ka di pa'y makantayo anak ko. Inlugaw ko na di nabatbati abagas tayo nanang. Tapno makawaras. Ay, sige nga rod anak ko. Mangantayon. Kasta ti kinakurapay ti pamilyami manang Emi. No saan alugaw, kamote ti kankanan mi. Masapul pa'y amapan iti sabali a lugar ni tatang tapno agtrabaho.
Ni nanang kensyak, agbalay-balay kami tapno agsapol iti mabalin mi at trabahuan. Idi nagpakada ni tatang anapan nagtrabaho iti kabangibang nga ili, permi aragsak mi, taninamnama mi a medyo makalungaw kami iti kinarigat, gaputaadan pagsweldoan ni tatang. Ngem di mi ninamnama nga umuna pay la panagawid ko man ni tatang, manipod iti baro at trabaho na, saan meten a nakaawid. Napangarod ni nanang iti balay ti kumpare ni tatang, akadwa na anapan nagtrabaho, ngem sabali tinaamuan ti inak, manang Emmy. Nanang, apay, anya tinapasamak? Apay akas ta tila ngayon ang naggapu iti ayan ti kumpare ni tatang. Awanan anak ko. Awanan ni tatang yo. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan nanang? Saan ba't kaya mapod no akadwa na ti kumpare na? Ana pa nagtrabaho iti kabangibang nga ili. Anya? Kasta tinamo ang anak ko. Awan ka nung ba't ti trabaho anapanan ni tatang yo. Isu nga atapag ka pinanawan na tayon ti amayo. Saan? Saan apon no day tananang? Amangan mo't no rabrabakan na kayo laang ti kumpare ni tatang. Diyan pa siya nakasta anak ko. Tauray ti kumpare na. Tinaambuno sa dino tinapanan ti amayo. Anya? Ay, Diyos ko. Hindi na anak. Apay anaramin ti amayo ti kastoy. Apay ana iturod na tayo a pinanawan. Pudno ka ditimbaga ni nanang, manang. Pinanawan na tayo ni tatang. Ading? Agpaiso ka di manang nina. Un ading? Pinanawan na tayo ni tatang. Ngam di kayo danag. Ada kami mo't kaninanang. Sanda kayo paypayan. Awan serbi na nga ama ni tatang. Gapulang iti kinarigat tibiyag tayo. Na iturod na tayo na pinanawan. Awan serbi na nga ama. No sa di naman tiyayan na ita. Sapay lang kumata naragsakan. Itilaksin tinaramid na kada tayo. Kaguram ka din ni tatang, manang. Taas ino ti maragsakan itinaramid na. Maginala ang ti pinanunot na. Di na ba inikan patagdag iti sakripisyo ni nanang. Dagiti rigat ni nanang at tumultulong kan ko ana. Tapno may sakad lang tibiyag tayo. Awan sir-serbi na nga ama. Manipod ita. Laksida kon nga ama. Anak, talagang awanan namnama nga agawid pa iti amayo. Manon abulan tinapalabas. Ngam awan pa'y laeng nga aging gaita. Nanang. Inaramid kun ti amin tapno mabirok ak ti amayo. Ngam kaskas di nga awan nagmamaayan na. Bayan yun, nanang. Talaga siguro anauman ni tatang iti kinarigat ti biyag tayo. Wan anak, ngam di kay agdanag. Aramidak ti amin tapno maisakad ko ti panagbiag tayo.
Awaan ti sabali ang makatulong kada tayo. Tulungan kayo, nanang. Adamot ni Ricky nga agbantay kadagiti kakabsat ko. Agyaman anak ko. Ta iti day ta kinaubing mo. Nanakam kan. Amok. Di na tayo baybayan ti Diyos. Nanang, sa dino ti papananta? Apay naglogan tayo itibas. Adayon samot ti papanantayo. Ni, apay nga taasaan asong bata ni nanang dagiti sa ludsud ko. Nagadayon samot dun ti papanan mi. Siguro. Adamapan mi pagtrabahuan. Apay akasta ti jar ni nanang. Di nakpay kayat akitaan. Kasasaok ngam nagadayo ti turong dagiti matana. Ay, amangan no malaglagip naman ni tatang. Malagip naman ti inaramid ni tatang apanang panaw kada kami. Orayak lang no sa dino ti dum sa agan mi. Asidagmat siguron. Apulos ti idiyak no sa dino ti papanan mi kaninanang iti daydi akanito manang Emmy. Nang runa kat di namot sungsung-batan dagiti damdamagak kenkwana. Tapno jakon mariribukan pay, pinanunot ko laengen nga amangan no adda ti mapan mi pakitaggadan nga agina. Iti saan ang nagbayag, dimsaag kami iti maysa nga ili. Adda tao asinarak ni nanang itinapanan mi a lugar manang Emmy. Masansan pa'y akitaan nak ti tao akinasinarak ni nanang kabayatan ti panagsarsarita da. Kalpasan na, siyakmeten ti kinasarita ti inak. Nina anak, agbati ka pa'y laang dito'y Masapol nga agsubli akon iti ayan dagiti kakabsat mo. Agsubli ka matla adagos, nanang? Saanan, anak? Ha? Anya nga rod, nanang? Anak, amok nga ubing kaunay, tapno maawatam daytoy nga aramidak. Ngam daytoy yan ti kasayaatan a maaramid, tapno mapasayaat ko ti biyag mo. Nanang, agawit tayon. Sumuro takmatlaang kada kayo. Amang ano sapsapulan da tayon dagiti kakabsat ko. Agbati kan dito'y anak ko. Syaklaangan ti agawid. Saan ka di akayat mo ti naimas amakan? Ken kayat mo ti makaadal? Dito'y mapadasam amin dagita anak ko. Maitad amin akayat mo. Kay kayat ko matlaang no kadwak dagiti kakabsat ko. Kan oray da kayo, nanang. Naragragsak matlaang no agdadan na tayo. Saan mabalin, anak ko? Si kalaang ti mabalin nga agbati dito'y. Tapno guminawan ti biyag mo. Saanan, nanang? Oray agrigrigat tayon. Basta kakadwa tayo. Oray lugaw lang ti kankanan tayo. Okay lang kanyak, nanang. Basta dedak panawan ditoy. Anak, para ken kamat laang daytoy.
Ar-aramidek daytoy, tapno guminawa ti biyag mo. Diyak kayat, nanang. Saan anatangkan ti ulom nina? No imbagak nga agbati ka, mabati ka, naawatam? Nanang, di nagibati ditoy. Di nagpanawan. Pangasim. Mapana ko, nina anak. Agbatikan, saan ka madanagan? Nasingpat ni Nana Maria. Amo, adi nakabaybayan. Manon atahon tinapalabas. Talaga asan kun nakita pa'y dananang kung dagiti kakabsat ko. Saan na kun asinublian ni nanang? Nilaangan inang Maria at talaga ti pamilyak. Katagyaman akmat kan kwa na. Tapinagadal nak kan intad na amin akasapulak. Bakit abalasang ni inang Maria? Isaadak kala panagyaman na, tadimtengak kano itibiyag na. Kat aramidak mati amin, tapno masubadak di kinaimbag na kanyak. Siyak timang taripato kan kwa na, aging ka iti maudi nga angas na. Saan ko abaybayan ni inang Maria? Dani ka nagturpos ni nabalasang ko. Di mo ka di kaya tamaamuan no sa dino ti ayan dananang mo kanda giti daduma kakabsat mo. Para kanyak, saanan nga importante daytain ng Maria? Adda ka mo tanin bilang kun nga inak. Kasapulan ka di pa'y amaamuak dayta? Amo, kada sakit tinakam mo iti inam. Ngam inaramid na laang tikas jay, tapno mapasaya at natibiyag mo. Gapo takadagi di apanawan. Talaga, saan na kayon akabailan nga isakad ti inayo? Inang Maria? Kinapudno na. Uray dagiti daduma akakabsat mo. Inted mo't ni nanang mo kadagiti daduma akakabagyan nyo. Anya? Makita yu dayta? Aramid ka di pa'y aya dayta tinasaya at anaganak. Nina, saan ka nga agimula iti sakit tinakam iti inam? Kaya't nalaang asumaya at ti masakbayan nyo. Iswa na aramid na ti kasjay. Kinapudno na. Kanayon nga agsangit idi no kasta nga agkit-kita kami. Ngam, dinan kayat amaamwam nga agkit-kita kami pa'y. Saanan anapatag kanyak dagita inang Maria? Tinapatag. Adda ka nang ibilang kanyak akapamilyam. Katdakkel nga utang ko anaimbag anakam dayta. Aging ga iti tungpal biyag ko.
Kablawan kanina. At last, nakagraduate tayon. Congrats mat, Leo. Oh, anyang iti plano mita? Agtrabaho ka kadi iti sa bali a lugar? At da di bagbagada papa, amabalin ka pagtrabahuan a dagos. Kukuha ka no tigayim na. No, kayat ko ka no. Ijaya ko na mga alat experience ko sakbay nga agabrodak. Oh, mayat ano kasta? Talaga gaya makayat mo ti agabrodan niya. Dakdakil namin ti oportunidad di jay. Siyempre, ora da negosyo ni Papa ditoy. Kaya't kung ti maadan iti napinda sa future, babaw ni ti panagsalukag ko. Tiyak mo't kaya ti mang namnamalatan iti ipatawid dan to kanyak. Leo, Nasamsamit mo't lang nga na namon ti panagbaligi, babaw ni ti buko da panagsalukag. Ken siyempre, tapno dan tumot may panakkel ko kadagiti agbalin tong anak ko. Ken iti agbalin niya asawak. Kaya't kumutimang bukol iti bukod ko a pamilya, Nina. imbag ka pa'y. Ada parents mo a supportive kan ka. Saan nakas kanyak? Noawan pa'y ni Inang Maria anang padakkel kan ng paadal kanyak. Diyak mo no niya tinapasama kanyak. Mabali nakaslakngatan kadagiti ubing nga makitkitak nga agkalkal lautang dita. Gaputa binaybayan dagiti naganak da. Iso nga utang ko ti amin kan ni Inang Maria. Nasingpet ti Diyos, Nina. Inaramat na ni Nana Maria nga instrumento. Tapno maragpat mo dagiti arapa mo iti bihag. Sana bale, into na danton bukod mo a pamilya. Nakarkaron ton amarik nam ti imnas ti bihag. Saan siguro mapasamak tayo Taleo? Gaputa jak kayat ti maaddaan iti bukod ko a pamilya. Anya? Amo mo tinagdalanak. Aging gaita. Nasakit pa'y laang kanyak tinagbanagan ti pamilyami. Iso nga inkarik iti bagik. Ajak to almanan ti maaddaan iti bukod a pamilya. Jak kayat ti makiasawa. Jak kayat ti maaddaan iti anak. Tapno saan to a mairamraman iti kinagulo ti biyag. Nina? Tunggal makakitkitak iti ubing nga agkatang-katang di takalsada. Maipalagip kanyak tinapalabas ko. Iso akagurgurak no makakitkitak iti kasjay. Nasakit tinakam ko kadagiti naganak anang baybay kadagiti anak da. Ngam, saan ka mo takasjay? Saan ka di? Amo ka na sayat ka tao. Kat di mo to itulok mapasamak day takadagiti agbalintong anak mo. Kasano no makatumpungak to itikas iti amak. Aga po lang iti kinarigat ti biyag. Pinanawan na kami a pamilyana. Jak lakit di maaklon no kasjay to ti mapasamak. Saan to mapasamak day ta pampanunutom, Nina? Gaputa jak itulok mapasamak ti kastaken ka. Kanita agbalintong anak mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Leo? Ay ayaten kanina. Ha? Ket-kayat kung ay kanak iti gundaway amang ipanagnag iti nalaos a panagayat ko ka. Itulok mo kumaadwat amang bukol iti naragsak a pamilya. Leo? Ket ikarik. Saan to mapasamak tikas iti napasaram iti kalabas? Ikarik dayta, Nina. Jak ninamnama ti kasjay nga impudno ni Leo manang Emmy. Jak impagarop nga agayat matgayam kanyak.
Iti kinaunday ti panawan a panagkadkadwami, jak pulos inikan iti kay papanan dagiti ipakpakita na kanyak. Nakafocus ngamin ti atensyon ko iti panagturpos ko, ken tilagip ti napalabas a pagteng ti biyag ko. Ken ingkarik iti bagik, ajak tupulos arapaapon ti maadaan iti bukod ko a pamilya, gapo iti pagteng iti biyag ko, ajak tupulos malipatan. Ngam na punas amin dagijay, gapo ken ni Leo. Pinaneknekan na tinadarisay a panagayat na kanyak, nga isumutan tinakatinnagan tiriknak ken kuana. Saan gayam anarigat apunasen tigura iti kaunggam, no adda dumteng amay sa atao, amang ipanagnek iti kinaimnas ti biyag. Itamanang, dandani kamin agkalaysa ken ni Leo, kat nakasagana akmeten amang bukal iti bukod ko a pamilya. No dumteng to ti panawan a makitak pay ti pamilyak, nakasagana akon ang mga klon kadakwada asi pupuso, ken awan gura iti kaunggak. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Nina. Nina, pagayam ko, pudno at tinarabay na katinamarswa. Ta iti likodan dagiti napasaram iti biyag sipud kinaubing mo, impaayan nakakadagiti tao amabalin a pagsanggiram iti panawan a masubsubok ti kinatibker ti pamatim iti Diyos. Maysa ni Nana Maria a nagbalin a pamilyam idi panawan a kasapulam ti mangsaranay ken mangipatagken ka. Ita, impaay namutken ka ni Leo. Tapno iso ti mangwaknit iti nakulaapan a panunot mo, ken mangpunas iti gura iti kaunggam. Itapay laeng kablaawan kayon ken ni Leo iti umadanin a panaglantip dagiti puspuso yo. Ken amok amay saan naragsak, ken nasaya at a pamilya ti agururay kada kayo. No lakit dita di yuliwayan ti kumararag iti namarswa, tapno ipaay na amin at tartarigagayan nyo iti biyag. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyag. Mapu